Nan zate kan zate cungah vancung pennak Pathian pennak tlung ko seh. Tampi nan rak chuak ṭhan. Tuzan ah Pathian bia hrawm ṭi ka duhmi cu nan umnak ram kan umnak ram cio ah hin thluachuah hmu sih ti kan duh dih. Thluachuah timi hi alakka free in hmuh khawh si lo. Kanmah khamh ciami minung hna nih kan tuahsernak ah thluachuah ai hngat. Cucaah cun hika hin va nei rih lomi zong an tampi, nupi ngei rih lo, rih lomi zong nan tampi lai. Cule hmailei a nei ding lawng te nan si caah khan innchungkhur khar hi zeitluk in dah a ngan a dam khawh lai ti kha i zuam cio hau. Vawlei cung caan tawite kan nun chungah nun lio lawnglawng ah hin i dawt caan kan nei. Cun va le lawmhter, nupi le dawt cikcek, innchungkhur khar fa le nih nu le pa upat. Nu le pa upat cu Pathian upat si ti a ruah. Kata kan family ah a nuammi innchungkhur khar Khrih pennak ser hauh ca khan cuti si khawhnak ca ding ahcun i biatak hau, kawl a hau. Innchungkhur khar a nomh ahcun kan dam ahcun Khrihfabu zong a dam. Innchungkhur khar i a dam lo ahcun Khrihfabu zong a dam kho lo. Cun khem zongah tam khem a si kan maw kan cawn. Mi piangthar a pum a ngan dammi, a thinlung a thlarau dammi kan si khawhnak ding ahcun pum a dammi si khawhnak dingah rawl ei ti din i ralrin bak a hau. Na duh pawn rawl na ei ahcun mi piangthar mi ngandam lomi na si te lai. Cun thinlung thlarau a dammi si khawhnak dingah ngaihthiam nun toidor nun mu lungput a ṭhami si kha a zuam bak in i zuam hau. Van pianthar hin ngaihthiam nun na nei hlei lai lo ka ti kha. Toidor nun na nei hlei lai lo. Kha ca khan innchungkhur kar i a biapi cemmi si caah atu ram thumnak kan umnak hmun ah hin family problem hi a tam bik si. Satan nih zei ruangah dah a deh thlen dih na ti si cun nupi le rian an tuan tuk, va le rian an tuan tuk, innchungkhur kar ah thlacam Bible rel chungkhar pumhnak an tuah ti lo. A caan a rauh tikah nu zong an thin tawi ve, pa zong an thin tawi ve. Cun pa kong kan cawn cang, pa kong kan cawnmi kha a cheu lawng kan chim. Le tam tuk chim ding tang nan kha kan si ko seh caan ti lo. Cun innchungkhur khar ah na va hmanh na lawmhter khawh lo, na nupi hmanh na lawmhter khawh lo ahcun innchungkhur khar hmanh ṭha te a ṭhekkhiar kho rih lomi na si ahcun vancung rumnak cu na co bal lai lo, a lam um lo. Mi huat neimi, mi rem lo nei pengmi, mi lungput ṭhalomi nih vancung thluachuah hrim nan co kho lai lo. Nan piangthar maw thar e? Piangthar lungput ṭhalo tukmi nih thluachuah an co bal lo. Cucaah tuzan cu kan nu le kong kan i ruah hna lai i this is Australia, this is American nan ti lai lo. Zeiruangah ti si ahcun nan ram zong kan ram ram ṭha paoh nu le ngakchia nih reih hi an tlaih dih. Tikah vancung pennak a pemh lomi nu nih cun rian an van ṭuan khawh ve tangka te an hmuh tikah na ṭuan zat ka ṭuan ve ti te hnan hmang. Kha bantuk kha nan um tinak si lo. Kha bantuk in chungkhur kar zeitik hmanh a dam kho lai lo. Bawipa a ṭihmi nu cu zeitik hmanh ah vale cungah a kai ni tim bal lo. Ka va hi ka cung bawi si ti theih. Vale upat hi Pathian upat ti theih. Vale nawl ngei Pathian nawl ngei ti theih. Pa kong tampi kan cawn cang. Pa kong cu tlawmpal te lawng ka chim cang lai. Le na va na dawt tuk, na upat tuk, a nawl te na ngeih piak tuk ahcun thluachuah na hmu bak lai. Vale pakhat te lawng dawt, vale chung a daw lomi, vale farrem lomi, vale tangka kuat a duh lomi cu thluachuah hmuh tim duh hlah. Ka chimmi i cinken. Na va chung na dawt hna lo ahcun nangmah le nangmah dai lo dawt lo ko. Pa le in ka chim si ahcun nupi pakhat te lawng dawt, nupi le chung a daw lomi cu thluachuah na hmu bal lai lo. Cucaah nupi ṭha cu a ti. A va ca hlawnnak in tampi in a sung deuh a ti. Phungthlu bia ngan 31 relnak pahra. Nupi ṭha kan timi hi va le ca rawl a ul i va le palnak ngaithiam i Va le cungah bia ṭhalo a chim lo i ka va zeitindah ka lawmter khawh lai? Va le lawmter cu Pathian lawmter a theimi. Pathian na muai kho lo, na tong kho lo. Va le duhnak zulh te im thiammi. Biahalnak im salo ka va tluk ṭhalo mi na ti khawh men, zuding pa na ti khawh men. Zuding pa dawl zong va ngai ko thluachuah na hmuh lai ke mani ka theih. Pathian um taktak. Nangmah tu kha na va nawl ngai Pathian duh lo ning i ummi sometimes biak din bangmi ka sinu kalmi si zongah thla cam law kha na va a sual bakmi ngaihthiam nun nei tiang khin a nawl ngai tiang khin Pathian kawl hman a har maw har vancung pennak timi cu ka khin dawt thluachuah um cu va le ṭhat caan lawng i dawt ṭhat lo caan lo ṭhat lo caan i dawt lo deuh na ṭhat ruangah ma Bawipa nih dawt nan hru kan hruk tuk ruang i hell tla ding kan si ruang cun pe a kan dawt mi si ko cu val an ṭhat deuh po i dawt deuh an ṭhat lo po i dawt lo deuh vawlei cung Bible ah kan kan hmu lo cu bantuk ṭhiamṭhiam in nupi le an ṭhat deuh i dawt deuh an ṭhat lo deuh i dawt lo deuh kha bantuk si kho lo nupi ṭha kan timi cu vawlei cung chawva tangka inn lo motor nak nan sung deuh nan i thei lo nan man Pathian fanu dawt, va le ca mitthli tla rawl ulmi nu, va le palnak ngaithiammi, a murka na lawmtermi, va le upatmi, nan man a fak tuk, na thluachuah ngan bak lai. Na fanu na fapa nih thluachuah hmuh lo cun ka zei paoh ka kam. Kei ka nu zong ka ti ko, ka nu, na piang thar tuk ko nain ka pa dawt na thiam lo. Thluachuah na rak sung tuk. Ka nu nih timi cu atu na phungchim ka thei lawng pei ka thei ko cu an kan cawnpiak bal lo ti. Ka nu piang thar maw thar e Pathian biathli theimi si a lam pengmi chiara chikat pek duh lomi sinan ngaihthiam nun nei lo. Va le pa thiam lo kha nan si ve kho men cu. Laipa zong nupi dawt kan thiam lo tuk ca pe kan nupi an si dih cu. A cheu nu ca a rit cemmi cu an val an si cu. Innchungkhar karah hling in nupi le chuntu val an si cu. Cu bantuk in Pathian ṭih lomi nu cu chungkhar a rit taktak mi. Hika na chimmi cu nupi ṭha cu hlawn nakin tampi na sung deuh. Cu bantuk nupi hmuh bel cu a har hringhran te. Vawlei cungah an tlawm te rua. An har tuk ee. A va nih aa bochan i a va sifak bal lo te. Eh, ka duh taktak. Kei zong ka nupi hi hawi nupi tluk lai lo nain kai bochan taktak. Fa le zohkhenh a fel taktak len va huam lomi si. Kan inn le White House hi president ṭhutnak hi 28 minute long hla zo si ka ti le a duh bak lo. Zei hme kai tu la zoh sawh cu ti cu. Laitlang ah tlun tlung selaw White House na hmu bal maw in ti na selaw hmu na ti ṭung la aw. Zo ko si le ka duh lo ka huam lo ti ko. Cu tluk cun len va zong huam lo. Fale hi tahchunhnak ah nazi paruk ah rawl pek ding timi a hlan deuh pek zong duh lo, a hnu deuh pek zong duh lo. Keimah ka bat ngai tuzan cu ka ba tuk le chungkhar thlacam lonak thlacam lo it ko si ti zong a duh lo. A fale pawl kha a lem hna la ti phang le au hna le te khan cam ta ka zoh le zeitluk khual ka ka tlawn tak zong ka zumh taktak mi nu si. Cu pinah Pathian rian kan ṭuan lai te khan thlacamnak kanmah group nih kan tuah le Pathian mi hman taktak nu pakhat kan sawm. Kha kan khup kan i bil lai siam ah thla kan campiak thluachuah kan pe. Atu hi Pathian rianṭuan ah ka kal cang lai. Ka nupi le ka fale ka kal tak cang hna lai ka ti le thla van kan campiak. Thla ka campiak mi cu kha hawi dang evangelist cu mi an zul ta tawn. Nang cu ahohmanh na zul hna lai lo. Pathian nih khuaruahhar hman la te. Le ka kal hlan sile zei la zei la lai ka thei lo. Kan nu kha thla van cam ve le. Na nungak lio kum thum na nungak dawhnak hmanh hmang man loin tlangriat na cawn in kum li I mean kum thum ka ti lo kum li CCOC na rak ṭuan mi na rak ṭuan mi thluachuah kha atu hin hmuh hram nan i thok cang lai ti. Kei zong nih ka timi cu kha atu i hi dirhmun kan phak mi nangmah thluachuah si ee na ding fel tuk. Thawng ka chim thiam pi zong na si lo nain Pathian caah na thabat mi vialte na temtuar kum li chung ralkap bantukin. Le kan nu hi amah kong kha ka cawisan si loin kan i um i kum khat tiang hi zu ka ding. Kei cu ti nu kum ah ka ṭha ngai ko. Zu ka din ah ka hrut tuk. Tikah a ka zoh tikah a khuaruahhar. Bawipa Pathian ka va na ka thlen piak paoh ahcun mu Sifah a dongh tiang bak ka in lai. Ka va hi kuam tikulh in America ah lanhter duh hlah. Na thlen poah ahcun van lawiter ṭhan. Kan hal duhmi cu ka vapa thlen hi si ko tiah rawl a ul i ihkhun cung in ihkhun tang a lang ngam lo. Zeiruangah keimah ruangah stress tuk cang. A thin a tur tuk. Thin phang bantuk him cang. Cutin thla a cam i ka nu nih thlantlang rak cam ve. Le kan nu nih thlacammi pakhat te kan chimh hna lai mu. CCOC an rak kal lio Falam ah thla ka cam te. Bawipa pasal nih ka za cang i ka pasal ding hi zei bantuk minung a si hmanh ah nangmah an ṭihmi nangmah an dawmi kan hal Bawipa tiah ka hal te. Cun Rengkun lei ah khan kan kal le thawngṭha chim ah kan kal ti. Le keimah kha 99 ah Malaysian misual pa ka va tlung ve. Le kan inn pawng ti mi kha si le ka nu nih ka fa kan inn pawng nupi na ṭhi lai. Kan inn pawng te nu fel tuk um le ka zoh lengmang le a fel tuk. Thantlang nu han a fel cem bak si. Cun CCOC kum li kal fawn te. Ka nu ka timi ka nu cei hlah. A ka duh bal la lo ka bantuk chim hlah. Na fapa hi tluk a sual mi zeitin a ka duh la. Kan nu le pawl zong hi khuar nan sinak ci nan fala sual bak mi do. Mi fanu a fel bak mi ṭhit nan duh cu. Ya sual mi te nan ṭhit ve ko hna. Kan nu cu khate khan Bawipa zaangfahnak thawn ka nu nih thla cam lengmang i kan nu cu ka ṭhit. Asinain kan i um thaizing bak in Malaysia ka kalpi minung 24 nih an ka zulh an ka zulh 99 khan. Tanglei in ka choipi ciammam na cu zu ka din ning, ka cawlcangh ning, ka let ning, Thailand hrawnghrang hawi dang a thir in thir ah khin mu a ka zo a khuaruahhar tuk cang. Hi cu tikula cu Vei ah Malaysia kan van phan le ka hawi len chuak ciammam le zu ka ding cang. Lawi ka thei ti lo. A ka zo a khuaruahhar tuk cang. Kum khat a rau. Ziah hme Bawipa thla ka rak in cam i kan halmi ka hi si ṭung lo ti kula cu a lung hi si ṭung lo ti cu ti lo nan ka khuaruah har cang ti. Ziah Bawipa zong ka hal ko ṭung ma tu in a si khawh ka ti ti. Thla nan cammi daw le kan in campiak mi hna hi atu i leh colh lawng ah leh nan rel cu leh colh mi zong um ko eh hmaizar kum vui kum nga dan ah leh mi um rih cu nan i atu leh thing leh nan rel cu nan i hnawh tuk la nan fale hna tu ah bak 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 a kheng si ti nan duh cu nang le bang hi kan fale kan thi hrawng nan si si nan thei lo kha cu maw le cu a tawinak ka chim si ahcun kuam tikuli ka zuan tiang zong hi zudin buin ka kal ko. Asinain khatin thla an cam cang kai thlen tikah kuam tikul ah kai thlen tikah kai thleng cang ee zan zan ah Pathian thlarau kan i tong ka ti a ṭap thluahmah. Le tawinak ka chim cun American ka van phan le rawl ka ul lengmang le hitin ka um. Kan nu nih timi cu kei ka ruahnak ahcun mu zudin lo tiang va pian thar tiang hrawng khin a si men la tiah ka ruah ti. Hi bantuk tiang tiang in rawl a ul lai i vawlei cung ah a hman lai i nupi le fale hi tluk in a kan daw la timi pawl khi zeitik hmanh a ka ruat bal lo ti. Aw Pathian nih pe ruat cang cu. Bia ka hal ve cang. Vancung pennak thawngṭha ka chim ahcun bia ka hal cang. Ka dawt Falam i thla na cammi cu an let cang maw? Ti le a ze a ka lih tuk cang. Ka capo mi te pakhat cu a ngaih zia tu ka thiam piak lo mu kha. Nang cu na nungak lio ah na fel tuk i pastor zong nih an in duh an in hal. Keimah ca Pathian nih chiat caah nan i um kho lo. Pastor a piangthar nih a rak in ṭhi hna selaw a piangthar mi nih in ṭhi hna selaw cu nai nuam ko hnga nan a piangthar lo bak mi in ṭhi hna selaw na lo bak he ok ti. Ani chuak herh lo mi chim la ti. Le ka chim duhmi cu tuchun ni ah hin nan nih zong nan val an i thleng rih lai lo kei zong ka rak thleng na lung dong hlah. Thinlung ke kuain Pathian sinah rawl ul le thlacam. Na thinlung Bawipa nih hmuh peng. Nu le thlacam tukmi cu val an sual zongah fal an sual zongah a hnu pi ah an i thleng hrimhrim. Cu vawlei cung history kan hmuh khawh dih. Kei zong ka nu nih kum 20 reng lo kum 20 le kum nga hrawng thlacam nu tin kum cu aw. Cu hlan vialte cu ningzah thei lo ai thaw peng thlacam peng rawl ul silfei tu zeidah evangelist pastor tangka pe ka fai thlen khawh nak hnga ka zaang fa ti. Thantlang believer chan ah khin a ka thei lo mi um lo. Ka mui a ka mu lo mi zong nih thlan cam dih. Ka va tlun tikah cun khuaruahhar ko. Hika i Adelaide i chanchan nu nih khin nangmah ca thlacam pengmi ka si le nai thleng riangmang le hi bantuk cawnpiaknak khoi na lak a thei kan theih bal lomi ti a fapa chanchan cu chim ngai lo a hlan lio pi ka hi ka um lio khan chim ngai lo siang kai zong duh lo alu hi ti bak in thuat le ar chuang bantuk an tuah le van tong ah mi chun lai khi lo cang cho pum zong a duh lo anu nih timi cu sia chung ka fapa i khun te ah hin zan li ten hong it ko Jesuh it tiah ka pom ko lai ka fa cawnpiak khawh si ti lo eh sia chung elo ti zan li te ka va it American ka kal i thlizet dan ah si lai kum khat a tling lai lo ca chung kei ka fapa i khun cung i thla na cam mi le ni mi cu atu kan fapa hi a fel tuk cang ti phada va kal hoi khun nupi dawh te nupi fel te van lawi pi hoi cang hi ti nu le pa a dawtu ai cang i atu hi ka pachum na phungchim ka ngai peng na chim ning bantukin follow kai zuam lai ti kei zong a ka lawmhter ngai ve mu kha khan bawipa nih kan zaangfah mi tampi kha si ahcun kan nu le hna thlacam in nan lungdong lo ding nupi le nih thil lungkuai rawl nan ulmi cu lungfak tukin thla nan cam caah Pathian nih theih lo nei lo cu pinah a camtu nangmah kha thlacam tiang lawng si loin na ziat thin dih Bawipa nih na fa thlen na va thlen cu mit hnawm laknak in ai foih deuh mithi hmanh a nunter Cu zumhnak cu neih khawhnak dingah nangmah lei kam in tampi caan na lak hau. A cheu cu thla nan cam tuk nain nan ziachia tuk le nan cammi bu an let duh hna lo. Sukalo maw ṭha tuak. Laimi vialte nih kan theih awk si cu. Thlacam ngai ṭung, ziachiat ngai ṭung, thlacam ka bantuk leh duh lo. Piangthar miding fel Bawipa ṭihmi thlacam cu Bawipa nih theih a duh taktak mi si cu. Fale miding fel nih au ahcun theih kan duh tuk. Fa hrokhrol fa sual nih au ahcun kan lungre pe thei tuk lai cu. Zantim a lennak men chawn tu a si ca zei the tu nga ti kha bantuk si kha kha ka van kal rih lai. Ava nih aa bochan i ava cu sifak bal lo ti. Kei zong kan nu ti nangmah ruang thluachuah kan hmu. Kei cu thluachuah mu ding ka tlak lo. Ka sual tuk. Nangmah nu kan ṭhitmi hi kai lawm tuk ee Bawipa cungah kai lawm. Zan an kai ṭhang tawn ni cu ai hngilh ko. A lu te ka tong i Bawipa Jesuh min thluachuahnak kan pek ka dawt. Nangmah ka petu hi Pathian cungah kai lawm tuk ee. Nangmah ruang hin pe fanu pa ka hrin cu ka ti. A thaizing ah ka dawt ni zan ah thla kan campiak zan zan ah kai ṭhang kei saupi ki lo. Zeitin dah si ti le aw nangmah Pathian nih a ka pek ruangah Pathian sin lawmhnak biak chim. A ruang cu kei cu ka sual tuk. Nangmah bantuk mi fel hi ai ṭhi ding ah kai tlak lo. Nangmah ruangah hin Bawipa sinah kai lawm e, na cung kai lawm ka ti. Hodah Pathian ai lawm, Pathian ai lawm, kan nu ai lawm, kei kai lawm ve. Thluachuah a tlung tuk. A nupi nih cun ti a nun chung vialte a va ca chiatnak si lo ṭhatnak a tuah ti. A va ngaihchiatnak ding ka hmanh chim duh lo. A fa lungfahter a duh lo. A va cungah chiatnak si lo ṭhatnak lawng te a tuah ti. A mak taktak Bible bia hi. A nupi nih cun a nun chung vialte, a va a nun chung le a nun chung ve vialte hi a va lungfahter, a va duh lomi tuah lo. Va le fale dawt timi cu fel taktak i Bawipa ṭihpiak nunpiak si cu. Biaṭhalo chim te hna hi santlaihnak pakhat um lo. Lungput ṭhat lo zong zeihmanh santlai lo. Cucaah nannih zong na va nih a duh lomi tuah hlah. Na va nih a duh lomi bia pakhat chim hlah. Thluachuah hmuh na duh kha. Na nupi nih a duh lomi chim ve hlah. A herh lo tukmi Satan lungput a simi pawl nih in tuahmi tu tuah ve hlah. Kan nu na ka dawt ahcun mu khai ni hmawm hlah. Hmawm hlah ca khai ni hmawm lo ruang na thi ṭung la lo. Kan pa na ka dawt ahcun samṭan biar ding ti hlah. Kuak zong zu ti hlah. Zu ti hlah. Ṭhathnemnak nei lomi vok le uico hmun nih duh lomi hmawm lam si lo ti kha. Cuahcun nu zong nih khan an va pa zong nih A nupi a dawmi pa cu a nupi cungah ṭhatlonak tuah duh lo. A ṭhami lawnglawng a tuah duh. Thluachuah hmuh na duh, thluachuah hmuh kan duh cio. Hihi ka chim hi keimah nih ka tuah taktakmi lawngte ka chim. Cucaah cun pei nupi ṭha cu a va ca bawi luchin a si ti cu. Kan nupi le cu tuan deuh ka chim bantuk khan kan pa hi bantuk i num ahcun mu na ka ṭhiatter lai ka thin phang lai. Mi hmai hi bantuk bia na chim ahcun mu na nupi le na fale kan ning a zak lai. Hiti hiti hin hi lu hiti hi na lu nai men nai rem deuh hi bawng bil hang ki na hruk nai rem deuh a kan titu kan bawi luchin khualtlung maleng chawnh a thiamtu ding mu bawi luchin bantuk a si ti kha cu phungthluk bia ngan 12 mi pali a chimmi si. Dei hlan in tho i innchungkhur kar ca khan rawl a chuan. A sinum ngak hna kha rian a chimh hna ti. Thazaang tlung ngai le lungtho ngai in rian a ṭuan. A ngan zong a dam ti. Sifak retheimi hna sinah nun a siang ti. Dei hlan a tho i rian vialte a ṭuan dih. Sifak ngakṭah zoh kho hna lo. Nun a siang. Thazaang tlung le lungtho ngai in a va le a fale ca rian ṭuan ti. Zeiruangah va le fale ca temtuar hi Pathian ca ka temtuar. Kei cu mission rian ka ṭuan khawh lai lo ca le pastor zong ka ṭuan khawh lai lo, evangelist zong ka ṭuan khawh lai lo ca a bi mi tein chungkur khar va le fale zohkhenh hi mission rian ṭuan a si ti theih. Na va nih lung an lawmhter lo caan zongah na luanter lo zongah na fale nih cu bantuk ṭhiamṭhiam na lung nin tol lo zongah Pathian ca Khrih ca ka temtuar ti lungput rak nei cang. Laimi mi tampi nih fale le nupi le zohkhenh le va le fale zohkhenh hi Pathian rianṭuan a si ti awk kan thei lo. Kanmah bantuk nan kal kho ve lai lo. Innchung a bimi te nu nih nu rian tlamtlinh, pa nih pa rian tlamtlinh kan i zuam lai cu. Kha ca khan a thazaang a tlung peng ee. A va nih a lung lawmhter lo caan zong Khrih rian ka ṭuan ti thei. A thazaang a tlung. A fa nih a lung lawmhter lo caan zongah Khrih caah ka temtuar. Innchungkhur khar tuanbia ṭha ka ṭial lai. Ai rawkmi vialte ka rem dih lai. Pathian um taktak Bawipa ka auh lai. Cu lungput nei dingah kan nule vialte hna mu Khrih nih an duhpiakmi hna si. An a chimmi cu a va cu ram chung upa hna sin a ṭhut tikah hauka theih hngalhmi si. Hi phundang in a bitnak kan lak si ahcun kan nupi le nanmah ruang ah hin dakaw thla nan cam tuk nan nun ai dawh. Mi hmai upa zia nan kan thiam, chawnhbiak zia nan kan thiam. Tikah cun kan pasal hawi ah kan mit hmai hngal tuk cu. Mi hmai zongah mu zoh daw tein um ah ṭha. Kan muisam a kan ser ning cio in Pathian nih thil tuam thil puan hruk ei zongah va le duh ning deuh te hruk ve a ṭha mu. Kan nu hiti hiti nu ahcun ka caan ai dawh. Nu va le ca thianghlim dawh te zong vi hau. Nupi le ca cu bantuk ṭhiamṭhiam mu. Cuahcun nanmah kan a cheu nu cu an pemh ve lo caah mi hmai na va le hna rian fial bantuk me bantuk power neih hnawh bantuk khakha mah le mah tang i thlak thluahmah va le na hro hi ti bantuk mu kha bantuk na tuah ahcun nangmah le nangmah nai thla cu nupi fim bawipa ṭihmi cu zeitik hmanh ah an thinhan ngai zongah mi hmai an va le an ti hna lo an mai chiat hnawh hna lo ini an ṭin tikah a thinhan lio tampi bia chim lo kan pa thin mu lungnomh lio deuh ah khin kan pa kha takhan mi hmai na um lai lo mu takhan num ahcun na fale ca ningzak si kan ning a zak lai a kan ti tikah khan pa zong nih elo kai ralring lai ti a cheu pa cun thei ve hoi lo le ka thei ko cu dai te um ko nan ti cu kha bantuk kha ka fim i ti len hlah Bawipa a ṭimi pa nih hin kan nupi nih dawtnak kan chimmi ṭha tein kan follow la cu kan follow cu kan zulh cu aw nu pa zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam nu kha kan nu kha takhan kha takhan elo ka tuah lai zeitluk in nan chungkhar dam lai atu tham cu Satan lungawinak in ka thei ve ko cu ti i el bia el lengmang zeidah chuak lai Satan pa ai lawm tuk cu ta fale hmai na ai si lengmang mi cu kha Nan fale caah zaangfak tuk an thinlung a si ṭhit lai. Annih zong van nei lai ni si ve te lai kha. Cu amah zong ka sik zeihmanh rel bal lai lo. Nu le pa aw hrang tukmi cu nan fale an aw hrang ve ko lai. Nu le pa thlacam huam lo tukmi cu nan fale zong zeitin an um lai. Bible carel zong huam lo in nan um lai. Kum khat chungah revival crusade voi khat kan tuah lai ti hmanh ai pum khawh lo bantuk na si sual ahcun lo tlau cikcek dih cang. Nu le pa pekchanh nun nei lomi na si ahcun zeitindah si lai? Nan thluachuah pit dih ko lai cu. Cuahcun kan nupi le nanmah thawngin mi tampi nih upatnak kan pek khawh. Zeiruangah thla nan kan campiak tuk. Kei zong ka nupi rianṭuan ka sen lo i kan hnu lei na dir lai, rawl na ul lai, thla na cam lai. Kei tang ka nei kai tim lo. Minthan zong ka duh lo. Rawl na ka ul piak lai, thla na cam lai. Na fale ṭha tein na ṭhikian lai cu na rian si ko lai. Okay. Cun ka chim ṭhan mi zi ti. A ka cu fim wait wait wait. Amah cu a ṭhawngmi a si. Hmaizahmi a si. Hmailei caan kha a ṭih lo te. Hihi keimah nih ka phak. San ka tlaih lo bu tein sifak te le santlai lo bik ka si nain Pathian muisam ka mui ah a langh caah mi nih an kan dawt, an kan upat. Cu maw? Nu zong kha bantuk na si lai cu. Khrihfabu an nangmah level tein si ve lai. Thinlung ṭhawng, thazaang ṭhawng. Hmailei caan kha hmaizahmi na si lai. Hmailei caan kha a ṭih lo. Keimah hmailei caan a ṭihmi ka nei lo. Kan nu zong tai hmai nai khan tette khang i kan pa nih hin hmailei kong a ṭih bal lo. Cucu ka phan kho lo ti. Atu cu ka phak ve cang ee. Zei kong hmanh ah lungre theih kan ti lo. Bil kong zongah fale kong zongah lungre theih kan ei ti lo ti. Hmailei caan kha a ṭih lo ti cu. Nupi ṭha Bawipa he ai hawikom cemmi na hawikom ṭha bik hi Jesuh Khrih rak si ko seh. Na ngaihchiatnak zong Bawipa chim, nai lawmhnak zong Bawipa chim. Va kal i mi va chim thluahmah santlai lo. Cucaah amah cu a ṭhawngmi a si, hmailei hmaizahmi a si, hmailei caan kha ṭih lo. A ka cu fimnak in a pau ti. A duh paoh in bia chim lo. Ka ka chung chuakmi bia ka fa caah thluachuah um maw? Ka va caah thluachuah um maw ti. A lei an zaangfah cawnpiaknak kha um ti. Zeiruangah Bawipa ka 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 lei le ka dang ah hin vengtu thlarau ka chiahpiak law ka thinlung ka control. Va le fale cawnpiak zia ka thiam ko na hnga thiang thlarau fimnak rak ka pe Bawipa hal lengmang. Na hal lai nangmah te na tuah kho lai lo kha. Bawipa ka va le ka fale nangmah duhning te ka hruai khawh nak hnga fimnak rak ka pe. Bawmtu thiang thlarau rak ka bawm. Ka thinhan lengmang ahcun kan innchungkhar kha ni nuam lai lo. Ka hmai a lang ahcun kan chungah mui dih lai. Ka lele na ka ven lo ahcun ka fale cung bia ṭhalo ka chim sual lai. Bawmtu thiang thlarau rak ka bawm thla na cam lai. Hi keimah nih ka tuahmi lawng te ka chim. Ka nupi ka cawnpiak lengmang mi ka chim. Bawipa zaangfahnak thawng kei zong hi mah nih tuahmi chim ai zuammi ka si. Mah nih tuah lomi tampi chim hi a ṭhatnak tampi ko lo nain kei cu ka uarmi si lo. Cu ruangah nan hmai zongah keimah kong ka phuan dih, ka pa kong ka phuan dih. Vawleipi thein life ah an thlah zungzal ko. Zeiruangah tin innchungkhar kha aa rawkmi piangthar chungkhar kha chuah lo hmu lomi an tam tuk. Ka na chimmi cu eh a ka cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha um ee zaangfah cawnpiaknak kha um ti. A innchungkhar khar um kal ning ka ṭha tein a zoh. I an herhbaunak kha ṭha te a hmuh te. Bawipa Thiang Thlarau nih an bawmh lo ahcun nai hrawng hi ka va thlarau lei ah zeidah lawh? Ka fale an piangthar dih cang maw? Thiang Thlarau nih hruai hna maw? Kan nih chungah Bawipa ma bawi maw kanmah dah a bawi ti zong na thei lai lo. Thil hi a herhmi caw loin na duh paoh na cawk ko cang lai. Nan innchungkhar ah Pathian pennak kha um kho ti lai lo. Cuahcun Thiang Thlarau nih an bawmh ahcun na va, na fa thlarau ram ah zeidah an lawh? Kan innchung ah Bawipa ma bawi, a bawi ma bawi lo? Maw kanmah dah a bawi? Van lei thil, vawlei lei thil, thlarau thil a ṭhen khomi ni si cang lai. A hmunmi thil, hmun lomi thil, Pathian nih a lawmmi thil, a lawmh lomi thil a thleidang khotu na si lai. Innchungkhar kar umkal ning ka ṭha tein na hmuh dih te. Pathian nih fimnak a pek caah. Cu maw? Bawipa, ka thluak chungah nangmah nih rian ṭuan. Ka thinlung ah nangmah nih ka uk. Hong ka control thla na cam lai. Ka pum le ka thlarau ka nunnak nangmah sinah kan pe. Kai pe na sinah. Nangmah nih control ka tuah thla na cam lai. A fale nih khan thluachuak nu an ti, a va zong nih a ti ve a thangṭhat. Ka nu, nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Nangmah bantuk nu kun in neih kan i lawm tuk ee, thluachuah phurtu nu na si. Na hmurka theipar tampi a tlai, na kutke theipar tampi a tlai. Na thlacamnak ruangah Kan lu cung thluachuah na kan pek ruangah an in ti lai, an in lawmh lai. Nangmah nun chungin ka na nun chungin a chuakmi thluachuah kan na fale an zun thluahmah lai. Cu hnu na va nih khan an ti ve lai, an thangṭhat lai tiah kan cawnpiak. Nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna ti. Vawlei cung ah nu rel cawk lo an um, nangmah nih lonh. Ho nih a lonh dih hna lai? A va tang ai dormi, va nawl ngaimi. Pekchan nun neimi atu kan chimmi vialte. Thluachuah phurtu nu kha nupi ṭha an tampi ko. Nangmah nih na lonh cikcek hna an in ti lai. Iang hi le na mang dawhnak hi ziam kho ti. Nu hi zeitluk nan i dawh nan i dawh zongah kum 50 nga nga cung nan lon ah ai hmang kho ti lo. Zeitluk dawh zongah zi a uak ti lo. Thi ni tiang thi hnu tiang a theipar tlaimi tang kan chim te lai. Hi nan mui dawhnak hi ai nan tar deuh deuh ai rawk deuh deuh ai rawk deuh deuh. I daw ngai ṭung zachiat ngang hei ti pawl mu. I daw ngai ṭung i va le chung rem lo ngang hei ti pawl mu. Nu hi nan zate nan si lo nan a um min um cu. Ka bantuk kha survorh thiam lo mah lukhuh thluachuah ai phit dih mi an si cu. Ka bantuk a si. Cun hi kan kan i dawhnak hi zeitin thlen na hmangmi si ee, ai rawk khomi si. Ai rawk kho lomi cu chunglei dawhnak. A ziam kho lomi mu. Bawipa a ṭihmi kha ai rawk kho lomi. Bawipa nawl ngaimi kha ai rawk kho lomi a si. Le hika hin a chimmi sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi cu thangṭhat awk a si. Amah cu a kutke theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka khan amah cu a rianṭuannak nih upatnak hmuhter ko seh. Na chung chuakmi, na murka, na ziaza, na nunzan a chuakmi vialte kha thluachuah hmutu lawng si loin nangmah mang in thluachuah a kenkip ah luang lai. Khrihfabu tiang na phan lai. Na hrinmi na fa a fale chin tiang a luang thluahmah ko lai. Kha kan cawnpiakmi si. Cucaah cun vawlei cungah hin a ruang dah vawleipi chiatserh si? Adam ruangah si lo. Evi ruangah si. Thingthei ei hlah timi ei ruang bakah Bawipa nih na nau neihnak har cang lai. Thiri nun ri na neih lai. Pa zong na nupi na fale cawmnak ca dingah na thlan puput rian rian na tuan lai. Rul zong chiat a ser, vawlei zong chiat a ser. A tawinak in chim ka duh. Evi bantuk cu kan um lai maw? Piangthar lomi maw? Bible carel huam lomi maw? Zita zita mu? Va le chuh huami maw? Va le rem lomi maw? Va le ukmi pawl maw? Si lai. Ka cu van kal tak si sau tuk lu sau tuk sual lai caah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Potiphar nupi te hna ma vam ko nain mi va Joseph te hna hong ki pi ti bantuk mu chiatserhnak ka cu van kal tak rih si. Siangpahrang pakhatnak a ngan 21 a hme pakhat in kan zoh tikah Israel mipi uktu dingah hin siangpahrang Ahab kha Bawipa nih a pek hna. Ahab inn pawng te ah Naboth nih dum a neih. A mitsur dum cu a ṭhat tuk hringhran caah siangpahrang ka si ka hal ahcun a ka pek ko lai tiah a ruai. A va kal i na dum hi keimah ka neiter law hmun dang ah dum dang kan pek lai ti. Ahab nih zei eh, Naboth nih zeiti ka pupa ro simi cu nangmah kan pek ding cu Bawipa nih a nun bang ka kham ko seh ti. Siangpahrang cu an cek ne tiang a run i thinhang tuk i inn a ṭin i rawl ei duh ti lo a nuar cang. An nu nih Jezebel nih zia Babel ka van kauhter ahcun Israel kan uktu na si lo aho nih dah tluk na lung an fahter khawh ee chim tuah. Naboth a dum ka le cuti na ka ti ti si. Tho rak tho rak tho keimah nih kan pek lai ti. A umtu ning ahcun Bawipa ṭihmi nu si lo. Kan pa nang le kei i Pathian nih Israel siangpahrang kan thim. Dum kong ah kan buai ding si lo. Dum nakin a let tam tuk in a sung deuhmi na nupi pei ka um cu zidah dum cu kan buai ee. Bawipa thimmi kan si ti ding a simi khi tho keimah nih kan pek lai ti. A hong tho i rawl cu ei ve. Ca ṭial ciammam i Israel mi vialte hna rawl ulnak thanh u. Rawl nan ul lio ah Naboth cungah cawi law sunparnak pe u law cu lio cun misual van thla hna law lung in thilak in chep hna seh ti. Zeirung a lak i cumh cang order chuah cang. Ca can pek hna tikah siangpahrang order an rel i an tuah. An van tuah tikah rawl ulnak an van thanh. Rawl an lio cung an van cawi mithmai ṭha Bawipa nih pe seh thlua pe seh man ti lio ah misual an ra i a lu hual lo ke hual lo an ṭhuat ciammam lung in lung in an cheh. Hiti kan ngeih tikah khin mu a ngei zia thiam hau cu. A lu an khen ah a fak tuk lai lung in in cheh a fak ko lo maw? Lung nih a tlak tuk caah an cawi dak in a tlai vawlei ah a thi. Uico bak nih a thin liah. A nupi le fale zeitluk in dah an ngaihchiat lai. Zeitluk in dah thil an a tuar lai. Pathian bia ngaih thiam hau ka timi si cu. Cu tikah zeizong vialte a hmutu Pathian kan zertiannak, kan hrokhrolnak, Khrihfabu chungah kan tuahmi vialte a hngal dihtu Pathian vancung van hmuh. Ka fapa Elijah Israel mi hna lakah dah ah dah ngai Ahab siangpahrang bantuk sualnak aa pemi nu le va kal zo khi a dum chung ai chok a ro co cang khi a thahtermi hna uico nih thil liah cang khi va chim amah bantuk bakin tuah sala uico nih liah ve lai te kha zei ka ti kha mi cung i sualnak na tuahmi tete hi na zun lai na luat lai lo a fakmi a fah ningin a dinmi a din ningin kan fa zong thei dih u nulpa zong thei si hi an kan cawnpiak bal lo te pianthar a za te pianthar cu thih nu vancung kainak nun chung thluachuah munak zong si lo mi mi lung na fater thil ṭhalo na tuah na cei cik te ko lai motor mo na mo motor mo mana na dupo mong cha zurit bu nan mong cha nin tlei te ko lai dupo mong na nin pa ko lai ziruangah nangmah fel lo pei si ko cu ding fel ten mong la hun dan nin tlei lai ang tlei cio tung lo khi bantuk si cu thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruang khan aho si man ah Bawipa nih bia ceih lai dan tat lai ti si ko a tuah ning bantukin minung bantuk miat hna lei lo te pin lei tam tuk kan cawn cang kha kha van kal ta rih si lo Elijah cu a va kal ciammam i e ka ralpa na ka hmuh cang maw ti kan hmuh cang na luat lo ti ka Pathian hmai luat kho ding kan um lo te na dinfel man na co lai na dinfel lo man na co lai chungkhar ca thlacam huam lo mi na zul lai chungkhar ca thlacam pengmi na zun ve lai miding fel nih dinfel man miding fel lo nih dinfel lo man na luat bal lai lo fa man luat lai lo ani zong luat ve lo uico nih a thi liah cang na thahmi pa kha khi bantuk tuah na si ve lai ti a thir bak in thir angki ai phoi dih vutcam ai phulh ai ngaihchih tuk Bawipa nih vancung a zoh le ai ngaih chuk chih tuk mi khi a hmuh hi cu amah chan ah si loin a fale chan ah ka tlunter lai ti sihmanhsehlaw Pathian duhnak kan thei lo a tanglei kan zoh tikah an nupa furual an zat in Bawipa nih a thah dih hna Ruangah Jezebel miṭhalo nu ruang te tikah a tanglei kan zoh ahcun 25 nak a va phak tikah cun mu a hme 25 ahcun oh siangpahrang pakhatnak a ngan 22 38 a va phak tikah cun Cun mah a cung deuh khan ai ṭialmi cu ka han kai ṭial lo le si ka van zoh lo le si. Ralram an kalnak ah khan siangpahrang Ahab ka si an ka theih sual la ti le angki ai phoi di le civil angki ai ka hlen khawh rua hna lai ti Pathian na hleng kho lai lo. A van kal tikah an i do tikah cun mipa pakhat nih tinh huaha lo in e Israel siangpahrang si Ahab si angki ai thleng ti thei tinh huaha lo bakin a liku ka zam i a fahnak bak a lut ciammam ama fah tuk caah ka ma fak tuk ralhau in ka chuahpi zok ti au ko zi au la lo zi au la lo a cei lai te mi chungkhar a lu bik pe thah cu feilian pi ka nai bu ni thi cu vung vung luang ko cang ka ma fak tuk e ralhau in ka chuah ta chuah pi u te mi cei ko na thut na cei ti la kha mi lung fa tak na cei la kha na nupi lung fa tak la na va lung fa tak la na zun te lai na fa le chana ne Samaria tili pawng ah khan an ṭawl ti. A rangleng cu thi a tam tuk cang ca ṭawlawk ṭha ṭawlawk ṭha ti lo. Samaria tili pawng an ṭawl i ti. Bawipa nih a chimmi bia ning khan uico nih a thi an liah i hlawhhlang nu hna cu ah cun i kholh ti. Siangpahrang pakhatnak an 22 a me 38 ah. Siangpahrang 20, siangpahrang pakhatnak a ngan 21 a me 25 ahcun mu Bawipa mithmuh i thil ṭhalo tuah awkah aa pemi Ahab bantuk ahohmanh an um lo. Cu vialte cu a nupi Jezebel nih a forh caah a si ti. Nupi ṭhalo kha an um cu. Chungkhar vialte rawhral dihnak. Cu bantuk ṭhiam in innchungkhar khar pa bik miding fel lo mi nupi hna duh bantuk tuk tuk zik tuah nan si ve ko lai. Thi cikcek. Cucaah ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk an si ti. Phungthluk bia ngan 12 me pali ah chungkhar i thluachuah phurtu si loin ningzahnak a tluntertu nupi cu ningzahnak timi cu a tam tuk a phun. Ruh chung cancer hi an dam kho lo. Ai thokka cu a thlik an thlen i a dam ko. Tlawmpal a vei deuh a zual deuhmi cu American zong an dam kho lo. Ruh chung cancer zawtnak dam khawh ti lomi zawtnak bantuk. Fale ca thluachuah pi dinak. Cucaah cun piangthar va le chung daw lomi tampi. Piangthar nupi le fa va le nupi zong dawt thiam lo i a duh lo a dawt lo salo thiam lo bak cu pin i va le chung daw lomi tampi. Suah hmu lo ding lawng te si. Nupi ṭha Ruth belte cu a mak taktak mi si. Ruth kong cu sermon pakhat si nain kei ka hak ko deuh caah tawi brek tein chim kai zuam lai. Naomi cu Bethlehem khua khuasa mi si i mangṭam a tlun caah a va le fale fale pahnih he Moab ram ah an pem. Moab ram ah pemnak a tawinak ka chim si ahcun Moab ram ah Naomi a vapa a thi. A fapa pahnih kha nupi a ṭhitpiak hna i nupi an ṭhit tlawmpal ah an thi ve hoi. A nupi pahnih lawng an nung. Pathum an pali an kal i pathum an thi. No Naomi lawng a tang. Bethlehem khua cu Pathian nih a len ṭhan hna. Rawl a pek ṭhan cang hna ti theih tikah ka kir ṭhan la ti. Ngaihchia te khi salai zoh hmanh u. Vale thi. Fanu va va le pahnih thi thi hoi a fapa pahnih thi hoi. A fanu va le pahnih nih kan in zulh ve lai. A fa a a fapa fanu le nupi le nih kan in zulh ve lai an ti. An ti tikah rak ka zul hlah u, va kir cang u. Zeicahtiah fa atu hmanh a pawi ning law, nei hmanh ning law, nanmah hi i um dingah a si kho ti lai lo. Nan kum ai khat ti kho lai lo ti. Va lawi ko, va kir u ti. Pakhat nih khan Naomi cu a hnamh i a kir tak. Ruth cu va kir ve, vei mu, va kir ko nan pahnih te hmasa ta khan cu mu. Na keimah cung le nan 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 van thih tak hna cung nan tuahmi nan tuahmi ruang hin Bawipa nih thluachuah nang pe hna seh ti. Ruth nih khan cun a duh bak lo. Ruth a ngan pakhat a me le ruk ahcun sihmanhsehlaw Ruth nih te nangmah he i ṭhen awkah ka lem eh i ṭhen awk le nangmah zul lo kir ṭhan awkah ka lem len hlah ti. A va um ti lo bak mi kha dawh. A va nu hi tluk tluk in dawt khawh cu khuaruahhar ngai si cu. Na vanu le a fale nih na lung in ton lo ngai zongah na ngaihthiam hna na dawtmi khi aw a sang tukmi cu a thluachuah ngan tuk. An in soisel an in duh lo hmanh an daw hmanh na thluachuah ngan tuk la khi cu. Mi tampi an pemh kho lo. Zeicahtiah na kalnak ah ka kal ve lai i na riahnak ah ka riak ve lai. Na miphun cu ka miphun an si ve lai i na Pathian cu ka Pathian a si ve lai. Na thihnak ah ka thi ve lai i khi ka an ka vui lai. Ka thlo kho ti lo ti thei. Cu ruangah a va zulh i Bethlehem tiang. Bethlehem ah Bawipa nih cutluk i a dingfelmi le va le nu a daw tukmi hrat cu an khua chungah a rum taktakmi Boaz kha Pathian nih pek. Boaz a conak kong kha vancung pennak he ka lak tawnmi si nan ka chim lo sau tuk ding si ca. Nawlngeihnak le nun thianhlimnak in a co. A co tikah Bawipa nih thluachuah pek i David i a pi ai cang. Miphun dang mop mi bak kha David a hringtu sortu ai cang ka tuk man. Zeitluk in dah thluachuah ngan. Boaz cu an umnak khua man nih an co khawh ṭung lo mi tampi nih. Miphun dang mipem nih dawk a co ko cu. Va le an nu le dawt hi zeitluk in dah thluachuah ngan. Va le a nu le a far le pawl kha a daw lomi cu thluachuah na hmu lai lo. Cun Va le nu le zingdai far le zong nih fapa le nupi a si ko mi bak a daw lomi cu lungzum chuih cei cikcek nak. Hi bantuk hi daw a theih kan thei ko lo a pianthar riangrang bantuk valam hrawng tiang a ngah lo te. Khi ti khan khi lawng ngah lo te. Pathian biathli theih lawng ngah lo te. Kan ram hi Pathian biak kan thiam lo hi. Pathian hi amah duh ding tin biak ding si. Vancung in vawlei hi Bawipa Bawipa nih zoh tikah aho na in dah thiang ho dah virgin ho dah fa ka pawi ter lai ka, ka, ka Jesuh a pawinak ding ah ti a kawl ciammam. Mary a hmuh. Luke a ngan pakhat me 27 ah kan fale kong zong ah ka hlei kan fale an um. Nupi ṭha kawl duh hlah, va ṭha kawl duh hlah, nangmah ṭha hmasat. A fel bakmi salo Pathian nih ca va ṭha pek bak lai. Tlangval tu le tu neih lo ding, nungak neih lo tu le tu neih lo ding so. Pathian nih a kan cawnpiak ning tein. Kha cu van kal tak si. Luke a ngan pakhat me 27 kan zoh ahcun 28 in Vancungmi kha sinah ra i na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah um i thluachuahnak tampi nan pek tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai. A bia kha sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh i, Mary na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel aan ngeih. Na na pawi lai, fapa na hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mi ngan a si lai i cungnung bik Pathian fapa tiah ti si lai. Amah a hringsortu siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo ti. Mary nih vancungmi cu thawh i ngaknu thiang ka si ṭung. Zeitindah hi a si khawh lai tiah a ti. Vancungmi nih cun Thiang Thlarau na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah a fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fapa cu Pathian fapa tiah ti si lai. 37 nak ah zeicahtiah Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh um lo tiah a ti. Mary nih aa thawh i kei cu Bawipa salnu ka si ko. Na chim bangin ka cungah si ko seh tiah a ti. Vancungmi nih khan a kaltak ti. Na chimmi vialte hi ka cungah tlung dih seh. Kai lak dih, kei cu Pathian salnu ka si ko ti. Zeitluk in dah ai dawh. Tu chun ni ah innchungkhar kar ah nan cung i a tlungmi hi ka duh lo ti ngah lo. Bawipa nih zeidah kan tinhpiak timi na hmuh thiam hau cu. A cheu cu ka duh lo nan ti nan tuar tuk cu. Nan cungah Bawipa nih nai tlak ko an khit. A rel zia na thiam lo ka thi la na ti lai. Kan nih Paul Bawipa nih kan zaangfah ca. Kan cung i a tlungmi vialte kan don thiam dih. Thluachuah ai thleng dih. Nangmah nun cawmnak ca dingah, nun remhnak ca dingah. A cheu nu le pa cu kan fale nih zohchunh awk pahmang tlak lo. Nu le pa hi fale ca zohchunh awk tlak bak in nun ding si. Cucu fale dawt timi. Hika zawn ah cun Mary nun cu ai dawh taktak. Cucaah vawleipi thluachuah hmu ṭhan. Mary nih Jesuh a kan hrinpiak caah kha a tawinak an si ko seh. Nupi ṭha nih rualza a pum e ti. Nupi ṭhalo nih rualza ṭhek te hlan kan sak piak tawn. Cun phungthluk bia ngan 12 a pali ka chimmi kha nupi ṭha cu a va ca bawi luchin a si ti. Jesuh cu ka hin chim ding a tampi Sunam minu le a vapa kong zong ka chim ding um hin ta. Maka ka chim ah cu a ro tuk sual lai ca khan zei ka ti lai ka van lanhtak ko lai. Sunam minu cu tlawmpal te lawng ka chim lai mu. Siangpahrang pahnihnak a ngan pali a hme pariat. Sunam mi pa bantuk Lai pa nih kan nun ah um ve selaw Sunam mi nun hi Lai nu um ve selaw innchungkhar khar a buai kho lo bak lai. Elisa cu asala oh nilin lak zong ai chok lengmang lungkua umnak si Karmel tlang ah um tawn mi si. Sunam minu nih hin inn hmai chawh tawn ah eh hi pa hi Pathian minung si ti theih ca prophet ti theih ca kan inn chungah lut law rawl rak ei ve rak i din ve na rawl ṭam na ti hal maw ti a zohkhenh lengmang tikah Pathian prophet ti theih tuk caah an pa i kan pa hi pa hi Pathian mi si ti ka theih ca kan inn ah khan te dal piak selaw cabuai ṭhutdan mei in te chiah piak ve selaw ṭha hnga lo maw ti elaw cucu na duh ning si kan tuah lai ti. Sunam mi nu nih a va theih lo zeitik hmanh ah thil a tuah lo. An pa nih le an nu nih thil a hauhmi hi a ṭhami lawngte si caah tlinter lo a duh bak ve lo. An pahnih tein duhnak nih kawl piak peng. Nupi le duhnak kawl thiam a hau. Va le duhnak kawl thiam hau, zulh thiam hau. Cu Khrih lungput si ti si. Le Elisa kha mu an ah cun um ve a lut a chuak. Voikhat cu hi tluk tluk in a ka dawtmi zeidah kan tuah piak lai ti. Ram uktu bawi pawl he nan i kom thiam maw nan i daw maw ti. Hi ka mi ka si ko kan i daw ko e. Fa fanu zong nei kho. Chambau mi kan nei lo ti si. A thei lomi cu fapa rak nei kho bal lo. Cu tikah Bawipa nih a tawinak tein ka chim lai fapa pek hna. A tu tikah fapa na neih lai ti a zum bak. Ka tar cang fa nei kho ka si lo ti. A neih taktak. An fate lo in kalnak ah thi. Tawinak an si ko seh. Zirong la thi Pathian pekmi thi ding si ṭung lo. Pathian dawtmi fale hna hi thluachuah ram taktak i kan luh chin lengmang Pathian sunparnak kan hmuh khawhnak ding ah hin zumtu caminpuai hong peng cu. Na catang a sannak ding ah caminpuai na phit bak khau cu. An fa thi. Avan an van lawipi ruahchan awk an nei ti lo. Elisa inak an iter. Innka hrenh khum. Innka hrenh khum zong cawn ahcun van sau lai ca kal tak ṭhan ning. An pa sinah kal ṭhan. Kan pa, Karmel tlang ka kalter law kan fa thimi hi a nun khawh nakhnga a rannak ka kalter ko ti si. Atu sabat zong si lo na kal lai maw, kal caan si maw ti. Tarnu tarpa hmanh fa kan petu Pathian nih cun a thi cangmi cu a nunter lai, hong ka kalter ko ti. Kan fa pei thi cang hi. E na kal lai ti. Ci ding la rak ka kua law, ci ding la rak ka kua, sal zong rak ka kua, ci a kuat. Cu tikah Sunam minu timi cu ka kai citmi la hi rianrang in fung ka hnawh lai. Na, ka sal, a sal pawl kha nan holh lai lo ti. Zeiruangah tiah cun dam zok ka duh e ka fai ti. Karmel tlang phak zok ka duh ti. Kan nu le vialte hna biacah kan duhmi hna cu thluachuah hmuh rih nan duh. Thluachuah hmuhnak he ai pehtlaimi kong ah hmur ul kan cawn ul taktak. Pekchan nun pe taktak thlacam cam rawl ul ul toidor toidor. Thluachuah hmuhnak ai pehtlaimi kong ah tuah haumi tuah zokzok tuah zokzok ze ṭhin ṭhin zokzok. Thluachuah nan co zokzok lai. Ka cam te lai, ka pek te lai, a ka ti rim ka leh hau ti bantuk. Na tuah lamang si tikah thluachuah na phak lai, na phan kho lai lo. A cheu cu thluachuah nan dawi lamang in nan phan kho lo. Vancung pennak ah pemmi thluachuah hmu bak. Cucaah a la cu rianrang te hnawh i an thlo lo. Rianrang tein an phan. Elisa nih a tawinak ka chim lai. Sunam minu nih Pathian mi fa kan hal bal lo. Fa na ka pek atu hi hi bantuk can ṭung ka mitthli a can ṭung ti. Hi cu Pathian nih a ka thuh kan ka thei lo ti. Sihmanhsehlaw ka haji na bia reng lo tli ka ṭheng ṭhun i ken law lam ah ma chawn hna hlah va kal law a thimi ngakchia pa ki khun cung i mi kha a hmai ah hin va chia ti. A kal ko nain Elisa nih asala Gehazi nih timi cu asala Sunami nu nih timi cu Pathian mi hi ka ka rat hnawhchan hi Gehazi ton ah ka ra lo nangmah ton i nangmah nih hong damter ding ka ra ti e kan kal lai ti kan nu le vialte hna Bawipa ka, ka van ah ka pekmi nangmah nih na ka pekmi si a thluak chungah bia ka ruah piak a thlarau chungah nangmah nih rian tuan chansanak pe nunsanak pe rian a tuan ah tuanpi nupi le fale cawnpiak zia thiam khawhnak ah nangmah nih thluachuah pe thluachuah purtu ah kan serpiak thlacam rawl ul piak ca ka fale nangmah sin kan hmuhmi hna an si an damnak ah Bawipa an thluachuah hmuhnak ah Bawipa an fimnak Bawipa an minthannak Bawipa nangmah nih thluachuah pek hna nangmah sunparnak ca thluachuah pek hna thlacam Sunam minu nawl cawn ve an kal bak voi nih a mual a mur a ton a nung timi kan thihnak timi kha khuaruahhar miracle hmu bal lomi lawmhnak ai cang ṭhan Bawipa a thangṭhat a lung ai lawm tuk Cawn tlawmpal caan rau lo ah khin Elisa a ra ṭhan. Nan umnak khua hin Pathian nih mangṭam kum sari au cang ti. Mangṭam timi Pathian nih tuah i thluachuah timi Bawipa nih tuah. Phundang chim nan ram nih hin Bawipa nan lawmh ti lo caah rawl lo mangṭam nan um cang lai, kum sari um cang lai. Cucaah nang cu Pathian a daw tukmi na si caah na va na family zampi hna, na zam khawh na paoh tiah zampi hna. Khakha cu siangpahrang pahnihnak ngan pariat a va phan cang. An zam kum sarih um. Rawl ka khin an ei ṭhat in mangṭam an nih tlunh hna lo. Kum sarih tlun tlin hnu ong lawi ṭhan. Umnak ding an ei ti lo. A inn an rak chuh dih cang siangpahrang nih. Cu lio cun Pathian mi hna Pathian a kan dawt tuk le aw. Amah nih tampi biachim hau lo Gehazi kha siangpahrang pa rak leng ai. Na ram chungah mithi nunter khotu profet na nei. A cing cangmi fanu tarnu tarpa fa neiter khotu na nei na nei ti. Ziah ka thei ṭung lo ni ti lio bak ah khin a va kal i zo hi hi nu hi si ti. Na si maw ti ka si. A mifim pawl lo hna le a inn le lo vialte pe ṭhan u, a rawl vimi zong pe dih u. Zei ruangah hme an innchungkhar khar cu a tar cangmi a cing cangmi nih cun fa can neih le a thimi cu zei ruang hme a nun ṭhan le mangṭam hawi dang kan thi lai an ti le zei ruang hme lunglawm tein rawl i can ei le inn ṭha lo ṭha vialte an co ṭhan le nupi fel ruangah hme te pa fel ruangah hme te. Bawipa nih kan zaangfah seh nun tampi nan rak cawng ve lai. Jesuh Pharaoh chan lio ah hin vei ah Hebrew Hebrew mi pawl hi nu paoh nau an pawi tikah pa an hrin ahcun an hngawng nan mek hna lai ti si. Zuruang cun an karh tuk cang cang ca khan pa paoh cu an chuah nan thah hna ti siangpahrang order chuah. Sihmanhsehlaw Pathian an ṭih caah an that hna lo. Zian an thah ni hna lo ti le Hebrew nu pawl cu mu siangpahrang kan nau in kan nau ngan a fak an ti tikah khin an ka nau i kan va kal tikah an nau re rak fawi tuk a chuak cang ti an hlen ve. Mah lio ah cun Moses a hong chuak. Moses chuah tikah Bible nih Moses cu ai dawh a pumrua ṭha tuk ti. A nu nih an ka tha piak lai ti a phan tuk caah bengte ta piak song ko eh bawmte ta piak a puan a chiah. Ti a fenter riangmang ka khin a ki ti eh siangpahrang Pharaoh fanu ai kholh tawnnak pawng te a va chiah. A mithi pawl nih a sal pawl nih an hmuh tik an lak. An lak i an pek tikah siangpahrang fanu an van pek tikah a zoh a duh tuk ee. Hebrew fanu si ko lai hi, fapa te si ko lai hi ti. Cu lio cun Miriam a ra le eh Pharaoh eh Moses a far tikah hihi a nu kawl piak na duh maw ti. Ka duh ko ti. A va kawl. A va kawl tikah a van ra i minu Bible kha amah ning te cun lung a fian lo caah ka van kauhter lai. Exodus a ngan pahnih relnak pakua. Hi ngakchia te hi i lak law va cawm. Na cawm man vialte hi na hmuh ṭhan dih lai kan pek ṭhan dih lai. Zeicahtiah zeicahtiah timi keimah nih Bible kha hrilhfiah hrilhfiah ka tuahmi. Hi ka ram chungah hodah a bawi bik? Pharaoh. Hodah rum bik? Pharaoh. Cu a fanu cu ka si. Hi ngakchia te na zohkhenh na cawm man vialte pek ṭhan hmuh ṭhan na si lai a ti tikah cun aw ka zohkhenh lai ti. Hi kan zeidah kan chim duh? Na va ca na temtuarmi rawl na ulmi, na ngaihthiammi, na sunlawimi, na upatmi vialte le a thlarau ca taksa ca thla na cammi vialte na fale inn ah khari an um lo kar zong i thlarau chia na dawi dih i an chantling tiang thluachuah na pek, an siangka le an lu thluachuah na pek lengmang, an lawika thluachuah na pek lengmang, na va a lu na ke tiang na zul lengmang mi hi rawl nul piak mi hi na ngaihthiam lengmang mi hi Bawipa nih an cham ṭhan dih la ti na thei khawh lo ee. Na hmuh ṭhan dih lai. Thluachuah na zun ṭhan dih lai. Va le ca zong thlacam huam lomi, Bible zong huam lo, telephone lawnglawng zoh pengmi pawl cu cei cikcek nak si lai. Va le cung kai timmi pawl. Jesuh cu ralkap nih an tlaih i a vailamtah tung khan a cungah a liang an khin i fung in cei cikcek an ṭhuat. A thlu a ril thluahmah. Luka ngan 23 me 26 ah ṭhuat chih. Sairin khuami Sairin khuami Simon kha an ton tikah an tlaih i Jesuh kha an thlah Jesuh hnulei an zul vailamtah kha amah an phurhter Jesuh hnulei kal. Cu hna lakah cun Jerusalem lengnu pawl kha an zoh tikah an ṭap thluahmah ko. Luka ngan 23 hei 26 ah an ṭah kha Jesuh nih hmuh. Jerusalem minu hna, lengnu hna, keimah ca ṭap hlah u. Keimah hi tiang ka tuk den ruangah nanmah vancung nan kai lai. Nannih rumnak dingah sifahnak in ti khi si. Keimah ca ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca ṭap u ti. Hika kan nu le vialte hna hi ka va ca ni thum tal rawl ka ul, ni nga tal rawl ka ul, mitthli tla bakin ka fale ka vale ca rawl ka ul timi nan um maw? Rak ul. Nan motor ca zong ul, rawl ul tiang tiang in thla cami Bawipa nih an zoh sawh hna lai lo. Fale ca zong i dor khat hmanh mitthli tlak bal lo, rawl zong ul bal lo, zeitindah si khawh lai? Thil hi alak kan hmu khawh mim lo. Hodah ca thiam cian chuak, hodah mirang holh thiam cian chuak, hodah inn nei cian chuak, hodah pianthar cian chuak, bitak si ve cu. Bawipa nih kan zaangfah seh nun nan cawng lai. Tu chun in nan temtuarmi vialte hi a thluachuahnak nan tinco te tikah cun nan fapa le le nan fanu le le nan thluachuah Pathian sunparnak hong na va alang tikah cun e a phu tuk hringhran e. Va le fa le ca temtuar a phu tuk e na ti caan phan te lai. Mitthli tlak phu tuk in ti caan phan te lai. Paul nih cun Khrih sunparnak hmuh te lai nak ding he tahchunhnak a chimmi pakhat ka uar ngaimi cu atu caan i kan inmi teminnak hi ti hmailei kan kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchunh awk tlak ah ka rel lo ti. Tu chun i va le fa le ca kan temtuarmi hi hmailei thluachuah na hmuh tikah cun a phu taktak. Nupi le fa le ca na temtuarmi a thluachuah na fa lang na nupi lang ti a phu tuk e. Kei zong a phu bak ka ti. 2009 10 11 hrawng i hrut lak i rawl ka rak ulmi vialte ka tu chun ah Bawipa na ka zaangfah tikah Bawipa a phu tuk e. Rawl ulh a phu tuk e. Kei zong rawl ka rak ul lio hin mu ka keng te hna a vun ai hawk dih. A thling bak a tawh kit kho lo ka bo bun kit ko. Khi tiang tiang Bawipa nih ṭhen ka pek cu. Bawipa nih kan zaangfah seh. Cucaah hika hin nan Pathian nawl ngaimi sinak kong ka chim cang i Bawipa nih a timi cu Israel Pathian thiang nangmah khamhtu Bawipa nih keimah cu Bawipa nan Pathian nan ca ṭhatnak cawnpiak an duhtu hna le nan zulh awk hnga lam an hmuhsaktu hna cu ka si. Ka nawlbia kha ngai lo ti ka hei duh dah. Atu ka chimmi a tuah dihtu hi Bawipa nawl ngaimi. Khema kan kal i zarkhat ninga bak kan riak. Kha kan cawnmi vialte a tuah taktak tu kha nawl ngaimi. Hi kai bia kan kan nung zarh khat chung kan cawn. A tuah taktak tu kha thluachuah co ding nawl ngaimi. A ṭha ngai te ti pakman tuah lo zeihmanh co lo dingmi. Ka nawlbia kha ngai lo ti ka hi duh dah nan ca zeitik hmanh a reu bal lomi tiva bantukin thluachuahnak cu a luang ko hnga ti. Thluachuah kan pe law ti hau lo. Na dinfel man vialte Bawipa nawl na ngen man vialte a hong luan tikah cun a dong kho ti lai lo e ti. Tikah ma ding lengmang tu tiva tilet bantukin teinak cu nan sin a phan ko hnga ti. Vawlei pressure kan pe hnanawhnak kan pe tu vialte na tei cek dih hna lai ti. Nan tefa hna cu zeitik hmanh ah a rawk kho lo ding in ka ser hna lai ti. Pahra nan nei zongah, pakhat nan nei zongah, pakul nan nei zongah zeitik hmanh a rawk kho lo in ka chuak pek dih hna lai ti. Na duh maw duh? Ziah Pathian nih duh um biak nga lo te. Amah duh ning in biak hau. Tawinak an si ko seh. Nan fale ca thla nan cam lengmang i Bawipa nan leh hna lo ahcun aw thlacamtu nangmah kha nun ṭhinh tam tuk zerep dih na hau tinak cu. Miṭha mi nih thla an cam tikah Bawipa nih ngaihpiak hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo zei a rel hna lo ti. Phungthluk bia ngan hlei nga mi 29. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti. Va le chambaunak lawng a hmumi mah chambaunak ai hmu bak lomi nu. Nupi le sual palnak lawng hmu i mah sualnak ai hmu lomi kha thluachuah hmu lo ding. Vancung pennak a pemmi pa nih zei kan ti kha bawi ka nupi le ka fale aw kan innchungkhar khar hi lawng kan sinak nan nan pa bik pei thla ka cam lo tuk cu Bible ca ka rel lo tuk cu ka nun can ziaza pakhat man lang lo cu teh kan innchungkhar thluachuah kan hmu lomi keimah ruang a si kan ti khawh cu bantuk thiam nu nih kan pa zu nai phiat kho lomi na ca rawl kul rih lo cu teh Ka fale an pianthar khawh lomi keimah pe rawl kul rih lo thlak cam lo tuk rih cu keimah nu ruang a si ee an ti khawh. Cuka pin le ahcun thluachuah a tam tukmi ka si. Mi chambau na va chambau nak zoh hlah nangmah i thleng hmasat. Na nupi chambau nak zoh hlah nangmah thleng hmasat. Khrihfabu ah mi chambau nak zoh hlah nangmah ṭha hmasat. Nangmah thleng hmasat. Pa nih a nupi cungah a tuah awk simi rian kha tlamtling tein tuah seh law ti kha kan chim kan hnu ah khan. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih a va cungah a tuah awk rian simi kha tlamtling tein tuah ve seh ti kha tlawmpal ka chim cang kha ka kal tak lai. Korin kuat khat a ngan pasarih mi pathum ah nupi Bawipa a ṭihmi nu nih cun a va kong ah a fa kong ah a lungdong bal lo. A nu nih rawl kul lai thla ka cam lai Pathian ko lai ka zia vialte ka ṭhin dih lai. Bawipa ka va le ka fale thlennak ding ahcun mi zong ka ngaihthiam hna lai pekchan nun ka nei lai kai toidor lai ka zoh na nawl ka ngai bak lai. Tuah thluahmah tuah thluahmah. Na fal va an thlepiak hna lai. Korin kuat khat a ngan hlei thum mi pasarih ah. Korin kuat khat a ngan thum mi hlei thum mi pasarih ah. Dawtnak cu lungdong bal lo zumnak ngei ruahchannak ngei lungsau thinfual ti. Na va kong na lungdong hlah. Na fale kong na lungdong hlah. Zeiruangah Peter kha a lung a dong tuk lio ah nawl ngaih a van fial le a nawl van ngaih bak ah thluachuah rut cawk lo kan cawn cang kha. Naaman ralbawipa a dam kho lo. A lung a dong tuk. A thin a hang a zai cang. I khol a ka lai khol bak. I khol la i khol la sa si tik man a dam la lo. Ai khol bak a dam bak. Nan in chungkhar temtawnnak vialte hi Bawipa nawl nan van ngaih thluahmah tikah an poih thluahmah ko lai. Hi cu keimah nih ka pal cuahmah mi le ka thluachuah hmuhnak bak si. Hika zong ah pei chim cu Mathai ngan lenga me 22 ah Mathai ngan lenga me 22 ahcun cuka ram mi ummi Kanaan minu pakhat cu a sin a ra i David fapa ka zaangfah tuah ka fapa cu mithlu a si a thluk tikah eh ka ka fapa ka fanu cu khuavang nih a lu i awlokchong in um ko tiah fakpi in a au ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ka kha man let lo a tres a zultu sinah a ra i hi nu hi kalter ko a kan zul lengmang a kan au nawh lengmang hna lengmang la lengmang i hna kan hnawh an ti. Jesuh nih a vun leh i ti. Mi tampi nih bia an kal tawn mah zeidah sullam si ti. Van let zok lo a zumhnak a ṭhes peng Jesuh nih zeitluk in dah a fa damnak ding a ka bochan a ṭhes peng cu. Tikah Jesuh nih cun a vun leh i Israel mi hna tutlau mi hna laklawng ah pei thlah ka si ko cu tiah ti. Nanmah Kanaan mi ca phul ah thlah ka si lo. Israel mi hna tutlau tutlau ca lawng thlah ka si ti. Cu tikah minu cu a lung a dong maw nemmam. A hmai ah khup ai bil chinchin. Bawipa ka bawm ko, ka zaangfah ko Bawipa. Cu tikah minu cu hlei 26 nak ah Jesuh nih ngakchia rawl cu lak i uico pek cu a hmaan lo ti. Cu tluk fak cun nautatnak bia chim. Uico nu kha uico bantuk ah tuah cu. A ṭhes bak. Zeitluk in dah ka fa hi dam seh ti a ṭhes bak. Minu lungput cu a mak lulu. Bawipa ka zaangfah ko. Bawi cu bawi cungin a tlami rawl ṭitṭaw cu uico zong nih ei ve. Ka fa a damnak ding ahcun uico dirhmun pakhat tal cun ka cohlang ve tiah khup a bil bak. Ka kha hrilhfiah in ka chim. Na va na fa damnak ca ding ah hin voi dah rawl na ul. Voi dah na mitthli tlak na ziat ṭhin dih ca. Thlacam tiang lawng si lo. Mi tampi nih kan pem tawn lomi thla kan cam tuk nain kan zia pakhat kan ṭhi lo tikah kan let lo. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih a tinh ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a merpiak ko hna ti kha kan hngalh a ti. Pathian nih hin aw a va hi ti ka tuah cun ka hmai in kun la a fa ka sualter cun ka hmai in kun la a thei dih cu. Roma ngan pariat me 28 ah Pathian nih a dawtmi a fale kan cungah a tluntermi paohpaoh hi kan ca hrang ṭhalo lo kan zethennak dingah kan i remnak dingah thluachuah ram in kan luh khawhnak dingah Pathian ke ram ah kun i amah lawnglawng bochan nun kan neih khawhnak dingah tangka nakin amah kan duh khawhnak dingah tuahmi lawng te si cheu cu kan thei lo kan thi la kan ti. No, Pathian nih thil a tuah tikah tinhpiakmi nei lo in tuah bal lo. A cheu cu nan fale chim ngai lo nan lung nan lung a rawk tuk. Ka bantuk na tuah ti lai lo. Pathian um taktak te. Nupi hna, nan vale nawl kha ngai hna u. Cucu Khrihfa nan si bantuk nan tuah awk si ti. Na va hi chim ngei tuk lawngah rianṭuan khawh tuk lawngah ṭhat tuk lawng ti lo. Na cung bawi si cang a nawl ngai ti si. Pa kong kan cawn cang. Order bantuk na chuah na tuah lai ti. Efesa ngan panga me 22 ahcun nupi hna bawipa tang nih dor bantukin nan nih zong nan vale tang a dor ve u ti i dor u ti. Khrih hmai nan kun nan vale hmai kun u. Bible nih kan cawnpiak. Hika na chim ṭhanmi cu Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 hna cu hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrim awk si ti. Marka ngan pakua relnak 35 innchungkhar pa bik cu sal sinak nan i thim lai ti si cu. Nu bik zong nan i thim ve ko lai cu. Ai khat ko cu. Kei zong nan hmai tin kum kana inn ah cun tin ka si ṭung lo. Kan chimh cang hna ka te. Ka nupi ka tin zong ka riam dih si. Ka fale ka tin zong ka riam dih si. Ka nupi zong ka kholh si. Ekin vialte ka ṭawl dih, motor vialte ka ṭawl dih si. Motor pathum te kan nei le dasi ka rawn ta dih. Ka kal lai ka rawn ta dih, hi na mong lai dih, hi na mong lai. Eh ning zat in khet ka thop piak. Ka fale harmi ka dam dih. Sal sinak kai thim. Inn chungah nu bik pa bik kan kun lo ahcun zeitindah hodah kai kan kiang kai kho lai? Kai kan fale kai kho lai lo. Ka fale toidor na si ti ni duh nai toidor hau. Takhan a kan cawnpiak. Vale hna nan nupi le kha daw hna law biahrang in te hna hlah u ti. Kolosai ngan pathum he le kua. Na nupi ai daw tuk lawng ah ti lo, an dawt tuk lawng ah ti lo. Na dawt cikcek lai, awrang na chawn lai lo ti cu kha. Nupi awrang chon hmangmi nan um maw? Val awrang chonmi hmangmi nan um maw? Zeidah ṭhahnem, zeidah nan miakmi si? A tuah tuah hlah. A ṭhami thil tuah cawn ding si cu. Nu le pa awrang tukmi cu ceihceih hlah. Nan fale cu automatic in hrang thlum ah ko la. Peter kuat khat a ngan pathum a me pakhat ah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngeih hna awk a si. Cuti nan tuah cun nan vale hna lak i Pathian bia zum hna lomi nih nih khan nan ziaza ṭhami thawngin Pathian bia cu an zumh lai. Aze. Thiang Thlarau in umpi na nun cun na ziaza lang na kan control dih. Na ziaza ai dawh tukmi thawng khan na chunglei nun nih na va kha sinah rian a ṭuan lai. Pathian nih bia chim lai. An thlenpiak lai. A zumh lai ti cu. Eh? Pathian um bak kan nu hi ti bai um hi. An zo bak ah Pathian a thangṭhat khawh lai cu tuk. Bia tampi chim hau lai lo ti. Zeitluk nun thiang dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna ti kha an hmuh ko lai ti cu. Na chung ummi power nei lai cu kan nei cio te. Na chung ummi nun nih khin a kah lai i Bawipa nih rian a ṭuan lai i na ziaza a ṭhami thawngin na nun a thiangmi thawngin le zeitluk in dah nun thiang na nun timi thawngin Bawipa a zumh khawh lai. Lenglei nan ṭamnak nan samphiar te hna nan ṭhi nan hlawn te hna nan i dawhnak um awk si lo ti. Lenglei ṭampiar samphiar te hna cu hau maw hau e kei cu ka ti ko. Kan nu zong thiang tein i dawh dawh tein um ka ca hin. Angki chia tuk ei hlah. Rimchia ka duh lo. Innchung hnawm zong ka rem lo. Keimah keimah zong ka rem ve lo. Lainu cu thiang tein nan dawh tein um lo cu nan i dawh la lo cu aw. Kharong khan thianghlim tein zihmui zong a ṭhami te mu. Ai ka rong ah angki manai deng tuk te ṭha ṭhai dawh dawh. Man fakpi zong halu cu aw. Lenglei sam sam eh ti lai lenglei dawhnak zong kha a hau tuk ve nan a hlei luat kha Bawipa nih duh lo le. Hembek hna thong hleng man be ve lai ci aw. Eh America America na jan tathen tam tuk ne ani bei te. Tathen sile bei ko na se poi lo eh. Thong hleng man ti na chu tuak man van thleng tu se zei lo nga mu. Ah dollar thong hleng a tuak man dollar thong a ban na do panga paruk ne min toro. Zia ni na ka chim cang ka te. Thlacam hmanh huam ṭung lo, Bible carel zong huam lo. Ze hi hna thong li man i cawk ca sullam ni lo cu. Sui le ngun a khat i thom zong an i dawh hlei la lo. Atu kan Kawlmi cu chunglei dawhnak thi ni tiang ai dawhmi. Cu dawh kan Kawlmi cu. Pathian mithmuh ai dawh bakmi kan Kawlmi cu. Nan i dawhnak cu ti. Nan chung muru ah um awk si. A tar kho lomi nemnak, daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sung bikmi ka si awk si ti. Nan i dawhnak cu ka van kauter ahcun na va na upatnak khan si lo. Na nun a thianhlimmi ah zukmok, nutung pawl khaini hmawmang mi tuah. Pa zong tuah hlah, luak chuak fi nung in. Kei le bang cu nan nan motor kai cit ding ah a mawm mi cit that in tu tau cu a rim chi ka cel bak lo. Ka thi la. Zik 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 kai cho. Nan i dawhnak cu hika hin toidor nun, ngaihthiam nun, pekchan nun, val upat nun, fal in zohchun awk tlakmi sinak kha nan i dawhnak si lai ti. Cucu thih ni tiang bak ai dawhmi, kum 100 nun tiang zong ai dawhmi, na thi hnu ah na fale zun cuahmah mi dih kho ti lo. Ziam hi ti thluachuah mu. Eh, anu pei dei hlan thla cam peng cu. Pekchan nun nei tuk cu fale upat a fale ca thla cam rawl pengmi. A nun ai dawh tuk. Kan Khrihfabu nan rak hmu lo maw? Nutung eh nubu pa tuan lio vialte kha. Thluachuah hmu kimi an mawk hrim an nu pe mak tuk cu. Timi si nan i zuam lai cu va fim tuk zong a hau lo, cawnnak va san tuk zong hau lo. Sangmi zong nih tuah khawh, niammi zong nih tuah khawh. Pathian biak timi hi mu. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu bantuk cu an si. An i dawhnak cu an va le nawl an ngeihnak khan si ti. Zei nih Bible nih hmete. Pathian a rak bochan Bawipa ṭihmi hna cu an va le nawl te an ngeihnak an i dawhnak cu si ee. Sarah kha cu bantuk a si. A va kha a nawl ngeih i ka bawipa ti a ti. Hani my dear ti zong ti lo. Ka cung bawi a si a ti thei le ka bawipa ti a ti. Sarah cu a min lo pe si cu. Hi kong hi rel sawh ding si lo te. I nunpi ding pe si cu. Nupi phunzai cu nupi phunzai cu ti ruah-it khuachia bantuk an si ti. Ruah-it khuachia khin homan leng chuak an huam lo khi aw. Her lo zong zai pengmi na ti lo eh na tuah lo eh hi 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 na nu na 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 u khi cu na nau khi na pa ti zai zungzal va le ṭhatnak 80 90 philh an palnak cin ken peng ruah-it khuachia bantuk. Sihmanhsehlaw ti phungthluk bia ngan 19 a mi 13 ah nupi fim cu Bawipa sin hmuhmi laksawng si ti. Nupi fim hi muka hi na chim ṭhan mi cu miphun zai nupi he innpi i hrawmnak cun a ken te a ken ken khat te um a ṭha deuh ti cu. Phungthluk bia ngan 21 a mi pakua. El lo zong a zai pengmi cu mah te lawng biaruahtu nei lo a ki te va ṭhut ziar khi ṭha deuh ti cu. Bible fim ning reru hi ka khuaruah si ko. Nupi phun ciar sik duh he umnak cu na ti hi cu mak tuk cang. Sik duh tuk mi bia kawl zungzal mi nu an um ti si. Phungthluk mi ngan 21 a me pak hlei kua e pa hin ta. These ram car i um ziar ṭha deuh ti cawk hmanh. Khi tluk ni a lin mi tu chun ma khema kan um le o han me te a lin ni ka thek lo ma. Zapa kan it le as mei hut mi bang si. Siapa ka zana it lo tuk la mit ku tuk lai hngil. Kei zong cu kai hngil la ti. Kan AC te cu kan van chuah le thli lawng chuak i pakhat lum hoi a ki hoi lo. Ah, ni zan ka cu hel fa ti si ko. Khua ka ruahmi cu hika chung man i tluk lin mi cu hel lam cu kan thi hrim lo. Khi tluk ni a lin mi phanat i phoi ah theset lam ngol nak khin to these ram car i va ṭhut ziar ṭha deuh ti cu nupi phun zai tuk mi pawl ka khat man zai hlah. Pathian nih zai a duh bak lo timi kan cawng man lo dawh si kha. Kanaan mi hna eh sala eh ramcar chung i Israel mi hna an kum 40 lio khan lampi an tan lio khan Bawipa a thinhannak bik cu an zai mi si. Khrihfabu kong ah zai hlah, chungkhar ah zai hlah, hi tluk tluk ram ṭha kan phak zong i a zai ngam mi cu kha Lai le cu motor hmai lei man ṭhu bal lo kha cei hlah. Atu cu zero mali de na ti zei zei na ti hi thei lo maw? Hi a zai lengmang mi cu zai hlah zai hlah lawmhnak chimtu hi Pathian nih nan raithawinak si ti cu lawmhnak bia nan chim tun thluachuah kan pek hna la ti Bawipa nih. Nanmah chim ning ngei ning nan ngei lo tuk ning ngei lo tuk pat han do harnak tam tuk nan ton cho Bawipa chim i ngai lo harnak nan tong lo cu aw. Cun Bawipa nih kan zaangfah seh. Kai hnawh tuk i pariat cheu ah ka lim la lo ka tinak ah khan kai hnawh tuk le mu. Cun nupi ṭha oi a donghnak ka tuah ko lai. A fale nih khan khuachuak nu an ti, a va zong nih ti ve a thangṭhat. Nupi ṭha tampi um nangmah nih lonh dih hna. Iang hi le na mang dawhnak a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi thangṭhat awk a si. Hau ah khan a rianṭuanmi nih upatnak pe ko seh. Na hmurka chuakmi nih na kutke, na thinlung, na tuahsernak vialte a chuakmi nih khan upatnak an pek lai ti. Nupi ṭha tam eh, nupi ṭha cu a va ca bawiluchin a si ee. A fale vialte ca chuah phurtu si. Sihmanhsehlaw ningzahnak tluntertu nupi cu ruh chung khian ser nak bantuk. Nang te zeidah na si? Evi bantuk man na si? Potiphar nupi bantuk man na si maw? Mu? Jezebel bantuk dah si. Jesuh nun nupi eh, Jesuh anu Mary. Cun te Ruth maw? Cu maw? Sunami nu nun tampi zeidah kan si lai? Vawlei cung kan nun chungah zeidah kan i thim lai? Thil ṭha maw kan i thim lai, thil ṭhalo? Nun kan cawng lai. Bawipa nih kan zaangfah seh law. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in na nunnak cu khat lai i ti. Philippi ngan pakhat ah mele ka Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in na nunnak cu khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai ti. Nan mah hi Bawipa na au lai cu oh Bawipa ka bawm ka bawm na ti lai kanmah tein ka tuah khomi ro a hnu ahcun a kum a rau ti lai na chung ah vialte khat ti lai cucu na nun zian van zo bakan mi vialte Bawipa thangṭhat khawh lai ti Bawipa nih thluachuah pek lai ti si na cawnpiak har tuk mi har tuk nan ti lai a si lo Jesuh nih zei ti kha Mary sinah khan Luke a ngan pakhat a me 37 ah zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh lo ti Pathian ca a harmi zeihmanh lo hihi na chim sawsawh na zum taktak lo dok lungrawk cemmi cu ka chim bak ka zumh bak ziang nan zum kho lo ti si ahcun thla nan cammi a tlawm tuk rumro Bible ca nan relmi a tlawm tuk nun nan cawnmi tlawm tuk cun hi zumhnak nan nei kho lai lo hi zumhnak pawl cu nun tam tuk cawn hnu ah mi tampi nih neih kho lomi kan chung le nun a Bawipa nih a kan neihter cu Bawipa nih a kan cawm ken dih lai ai phuang lai a van kan neihter i ai phuang dih ko cu Pathian ca tuah kho lomi zei lo tiah kan cawnpiak. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.